ikkunas on nendel aega kedagi usutleda? Okstel suured taevast inad ja lehed kasvavad lakke. Kas nemad ütlevad seda, mis asi see üleval sina? Ei, nemad ei aima otsa, nad vait olid juba mullu. Võras varjates linnukesi, nad vaatavad üksi silmi. Kui üks neist saab jälle otsa, ihus välgud ja linnumesi. Kus kohas elavad nemad? Sa mõtle, kui kõrged lage on ladvakrooni jaoks vaja. Tumedat, rohelist, värvi. Tuul sõlitseb metsas juba terve ära aastasaja. Üks samm võtab hulga aega. Nad astuvad väga raskelt mööda surnaedu ja ilma. Muud kui korjates, aasta ringe ja vanal odavad koske. Oktoobris paistab see silma. Üksikud rangad, üle kirstide reaal, odrapõldude hõng. Keegi on tulnud, til ümber peal, ämbliku jälje lõng. Kohtasin eile teda hämaras soos. Uskusin, ta ei näe. Aga ta tuli tuulega koos, andis hõbe ja käe. Kui mõõk rohujutesse lõikus ta hääl, nii ta teretas hinds. Kui mõõk rohujuuri lõikas ta hääl, kuskil kiljates lind. Üks korrane kask mõni humaleni, kõik see peigeldus vees. Siis korraga nägi, ta talutab mind, kui ta jäätuvad teed. Olen tõesti seal mina, ta vasemal käel. Mina seisan nüüd siin. Nad liikusid sinna, kus loojenes päev. Kuhu, keda ta mind? Sahin järjestas korraga pimede roo. Miski külmetus käed. Ta tuleb mu juurde, mu endaga koos. Ja kedagi mina ei näe. Minu mälus suude silmi enam mitte miski ei muuda. See, mis tuleb, see tuleb ilmsi. Meie muutume ühe kuuga. Köögis kuivad õunakoored, suurte puude all õu on pime. Kas jääd elu lõpuni nooreks, nagu siis, kui me kohtusime? Kulunud sõna! Kas sina hõikas? Või mõni muu? On väljas sula ja nii suur tuul. Kas laias ilmas ei ole muud kui vihm ja pori ja vali tuul? Üks laud, üks ase, üks südatruu ja laia ilma ei mahu muud. Mis sa teed oma eluloost? See on su enda asi! On kõik tehtud lagune koost. Oma kohare kasi! Igal ajal on oma aeg, kes kestab üle saja. Standard seinad ja standard laed. Siin elas tuuletaja. Lahti luhas lööb pajukoor. Kevadel, pikse ajal. Noorelt oleks see liiga noor. Pärast on raha vaja. Kui sööd valget pikergust õuna. Linnakorteris. Kivimajas, siis pead aiu märkimaja. Päeva. Hommiku. Õhtu. Lõuna. Oma mällu pead jätma kõike. Iga kivi. Kõdra ja tera. Iga kauna ehmekera. Mahlo. Kudesid.
ihulõike. Keset talve ja videviku ära tahmuvad. Veresooned! Viljaliha su elujooned suurelt trükiti. Nende pikkus! Sahtlid varem nii raskelt ei käinud. Sest pabereid oli vähem. Manu kirju on kaduma läinud. Nagu kõik, mida läheb. Päike liigub traadide vahel ning värvib pori ja jääd. Kas sa nendest mõtled ka vahel, kes sulle on olnud hääd? Mis läbi ära laidab, on tume talvele. Kes sellel korral libiseb, see pidama ei jää. Seda tõusta aitab vaid ta enda jõud ja jõnn. Jää alt ei paista midagi. Kuid midagi on sään. Sest samu sala pragusid, täis on su hõimu vere hääl. Ta silma valge ei laidata, see sama hetk, mis kuskil sään. Jäelagendike kõminat on täis ta luule keel. Täht süttib taevas üleval. Näe, süttib ikka veel.